Noswaith dda, a chroeso i bodlediad hwyrolweddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Pasg. Parhawn yn ein gwasanaeth heno i orfoleddu y neges yr atgyfodiad, a threiddio'n ddyfnach i ystyr atgyfodiad Iesu i'n bywydau. Wedi tywyllwch Gwener y Groglith a marwolaeth i'r dynol Iesu ar groes, wedi'w gorff gael ei osod yn y bedd, gorfoleddwn yn y cariad dwyfol a'i gyfododd yn fyw ar fore'r trydydd dydd. Eleni, fel rhan o ddathliadau Eglwys Dewi Sant i nodi 400 mlwyddiant gyhoeddi Beibl Parry, ar yr ail Sul o bob mis, daw ein llithoedd, fel heno, o Feibl 1620. Dyma'r Beibl a fu'n gymaint o ddylanwad ar ffydd y Cymry a'r iaith Gymraeg am bron i 400 mlynedd. Felly gorfoleddwn a llawenhawn heno, canys yr Arglwydd a gyfododd yn wir, Alleluia. Nôl marw brenin hef, a'i ei boi gyda'r brig, a'i roi mewn newydd fer, cyfodau trydydd dydd. Oedd hyn mewn cof gan Israel Dduw, mae'r oen a lafwyd eto'n fyw. Y prynwr aeth yn rhydd, nôl rhoddi taliad llawn, a Duw'r cyhoeddus sydd, yn hwn mi gefais iawn. Gwnaeth ffordd yn rhydd i fynd at Dduw, mae'r oen a laddwyd eto'n fyw. Galarwyr Seion sydd, a'ch taith trwy fwrn a thân, a ham y byddwch bryf, eich galar toi yn gan. O cenwch etholedig ryw, mae'r oen a laddwyd eto'n fyw. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drugaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo dros y ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a'n nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhao wrthych, maddau i chwi, a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysiau'n cynorthwyo, Arglwydd prysurau'n cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Salm 66. Llawen floeddiwch i Dduw yr holl ddaear, datgenwch ogoniant ei enw, gwnewch ei ddoliant yn ogoneddus. Dwedwch wrth Dduw, mor ofnadwy wyt ti yn dy weithredoedd, oherwydd maint dy nerth, y cymer dy elynion arnynt fod yn ddarostyngiedig i ti. Yr holl ddaear a'th addolant di, ac a canant i ti e canant i'th enw. Deuwch a gwelwch weithredoedd Duw, ofnadwy yw yn ei weithred tuag at feibion dynion. Trodd efe y môr yn sychdir, aethant trwy yr afon ar draed, yna llawenychasom ynddo. Efe a lywodraetha trwy ei gadernid byth, ei lygaid a edrychant ar y cenhedloedd, nac ymddyrchafed y rhai anufudd. O bobloedd bendithiwch ein Duw, a pherwch glywed llais ei fawl ef, yr hwn sydd yn gosod ein henaid mewn bywyd, ac ni ad i'th droed lithro. Canys profais ni o Dduw, coethaist ni fel coethi arian. Dygaist ni'r rhwyd, gosodaist wasgfa ar ein llwynau. Peraist i ddynion farchogaeth ar ein pennau, aethom trwy y tân a'r dwfr a thi a'n dygaist allan i le diwall. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Lyfr Exodus, y bedwaredd bennod ar ddeg, hyd at ddechrau'r bymthegfed. A phan nesaodd Pharo, meibion Israel a godasant eu golwg, ac wele yr Eifftiaid yn dyfod ar eu hôl, a hwy a ofnasant yn ddirfawr. A meibion Israel a waeddasant ar yr Arglwydd. A dywedasant wrth Moses, Ai am nad oedd beddau yn yr Aifft y dygais ni farw yn yr anialwch? Paham y gwnaethost fel hyn â ni, gan ein dwyn allan o'r Aifft? Onid dyma y peth a lefarasom wrthyt yn yr Aifft, gan ddywedyd, Paid â ni, fel y gwasanaethom yr, yr Eifftiaid. Canys gwell fuasai ni wasanaethu yr Eifftiaid na marw yn yr anialwch. A Moses a ddywedodd wrth y bobl, Nac ofnwch, sefwch, ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr Arglwydd, yr hwn a wna efe i chwi heddiw. Oblegid yr Eifftiaid, y rhai a welsoch chwi heddiw, ni chewch eu gweled byth ond hynny. Yr Arglwydd a ymladd drosoch. Am hynny tewch chwi a sôn. A'r Arglwydd a ddywedodd wrth Moses, Paham y gweiddi arnaf? Dywed wrth feibion Israel am gerdded rhagddynt. A chyfod ithau dy wialen, ac estyn dy law ar y môr, a hollta ef. A meibion Israel ânt drwy ganol y môr ar dir sych. Wele, fi, ie, my fi, a galedaf galon yr Eifftiaid, fel y delont ar eu hôl hwynt. A mi a ogoneddir ar Pharo, ac ar ei holl fyddin, ac ar ei gerbydau, ac ar ei farchogion. A'r Eifftiaid, a gant wybod, mai my fi yw yr Arglwydd, pan ymgogoneddir ar Pharo, ar ei gerbydau ac ar ei farchogion. A'r Arglwydd a ddywedodd wrth Moses, Estyn dy law ar y môr, fel y dychwelo dyfroedd, ar yr Eifftiaid ac ar eu cerbydau ac ar eu marchogion. A Moses a estynnodd ei law ar y môr, a dychwelodd y môr cyn y bore i'w nerth. A'r Eifftiaid a ffoasant yn ei erbyn ef. A'r Arglwydd a ddymchwelodd yr Eifftiaid yng nghanol y môr. A'r dyfroedd a ddychwelasant, ac a orchuddiasant gerbydau a marchogion a holl fyddin Pharo, y rhai a ddaethant ar eu hôl hwynt i'r môr. Ni adawyd ohonynt gymaint ag un. Ond meibion Israel a gerddasant ar dir sych yng nghanol y môr. A'r dyfroedd oedd yn fur iddynt, ar y llaw ddeau ac ar y llaw aswy. Felly yr Arglwydd a achubodd Israel y dydd hwnnw o law yr Eifftiaid. A gwelodd Israel yr Eifftiaid yn feirw ar fin y môr. A gwelodd Israel y grymuster mawr a wnaeth yr Arglwydd yn erbyn yr Eifftiaid. A'r bobl a ofnasant yr Arglwydd, ac a gredasant i'r Arglwydd, ac i'w was ef, Moses. Yna, y canodd Moses a meibion Israel y gân hon i'r Arglwydd, ac a lefarasant gan ddywedyd, Canaf i'r Arglwydd, canys gwnaeth yn rhagorol iawn. Taflodd y march a'i farchog i'r môr. Fy nerth a'm cân yw yr Arglwydd, ac y mae fe yn iachawdwriaeth i mi. Efe yw fy Nuw, efe a ogoneddaf fi, Duw fy nhad, a mi a'i dyrchafaf ef. Fe enaid a farha'r Arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy iachawdwr, canys efe a edrychodd ar ostyngeiddrwydd ei wasanaethyddes. Oblegid wele, o hyn allan, yr holl genedlaethau ymgeilw yn wynfydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch a'u calon. Efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd y rhai isel radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drugaredd, fel y dwedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r bymthegfed bennod o lyfr Datguddiad, adnodau 2 i 4. Ac mi a welais megis môr o wydr wedi ei gymysgu â thân, a'r rhai oedd yn cael y maes ar y bwystfil, ac ar ei ddelw ef, ac ar ei nod ef, ac ar rifedi ei enw ef, yn sefyll ar y môr gwydr, a thelynau Duw ganddynt. A chanu y maent gân Moses, gwasanaethwr Duw, a chân yr oen gan ddywedyd, Mawr a rhyfedd yw dy weithredoedd o Arglwydd Dduw hollalluog. Cyfiawn a chywir yw dy ffyrdd di, brenin y saint. Pwy ni ddofna di, o Arglwydd, ac ni ogonedda dy enw. Oblegid ty di yn unig wyt sanctaidd. Oblegid yr holl genhedloedd a ddeuant ac a ddolant ger dy fron di. Oblegid dy farnau di a eglurwyd. Yr awr hon Arglwydd, y gollyngi dy was mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth, yr hon a baratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist a'i unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddïwn. Arglwydd, trugarha wrthym, Crist, trugarha wrthym, Arglwydd, trugarha wrthym. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau ein calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Y colect ar gyfer Sul y Pasg. Holl alluog Dduw, a orchfygais angau trwy dy unig anedig fab Iesu Grist, ac agor i ni borth y bywyd tragwyddol. Cynydda chyfnerthau'n ffydd, fel y bo i ni ei adnabod ef a grym a'i atgyfodiad, a byw byth i'th ogoniant di, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da a phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd a'i roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhau i'th orchmynion, a'n gwaret gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. O Grist, yn datgyfodiad y mae'r nefoedd a'r ddaear yn llawenhau. Haleliwia. Heno, ar Sul y Pasg gwahanol iawn i'r arfer, a'n hadeiladau eglwysig ar gau ac mor dawel ar bedd, gweddïwn dros yr eglwys ar wasgar. Cofiwn nid adeilad yw'r eglwys, ond pobl, meini bywiol, pobl a'i hymddiried yn y Crist croeshoeliedig ac atgyfodedig. er i ni fod ar wahân, trwy ffydd yr ydym yn parhau'n un corff, corff y Crist atgyfodedig ar waith yn ein cymunedau a'n byd. Gweddïwn felly am y nerth i gyhoeddi ag argyhoeddiad ein gobaith yn yr atgyfodiad yn yr amser presennol a phryderus hwn. Holl alluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgaeddu'r eglwys ag amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwyn tystiolaeth i'r Crist atgyfodedig, trwy fywydau wedi eu hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni yn barod i fyw ei efengyl, ac yn eiddgar i wneud ei ewyllys, fel y gallwn rhannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Bu farw Crist ar groes er mwyn cymodi'r byd â Duw. Gweddïwn y Pasg hwn y byddwn yn ceisio cymod a chytgord, lle bynnag y bo elyniaeth ac anghydfod yn ein perthynas ag eraill. Boed i'r cariad a welwn ar y groes, a grym y cariad a gododd Crist o'r bedd, toddi unrhyw galedwch a styfnigrwydd yn ein calonnau ni. Holl alluog Dduw, a'n dysgaist ein bod yn aelodau pob un i'w gilydd. Symud oddi wrthym bob drwgdybiaeth a chwewrder, a chaniatâ fod i ni, gan geisio'r hyn sy'n gyfiawn a theg ac ymorol am anghenion pobl eraill, fyw a gweithio ynghyd mewn undod a chariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn atgyfodiad Crist, daeth creadigaeth newydd i fod. Daeth teyrnasiad pechod i ben. Cofiwn fod Duw wedi rhoi yn ein dwylo gofal o'i greadigaeth. Gweddïwn am y doethineb i ddefnyddio'r adnoddau'r byd yn ddoeth a heb ei gwastraffu ar orferedd, gan gofio fod yr holl greadigaeth yn eiddo i'r Arglwydd. Arglwydd Dduw, fe welwn rym dy allu greadigol trwy godi dy fab Iesu Grist o'r bedd yn fyw. Wrth i ni ryfeddu ar brydferthwch, amrywiaeth a harddwch dy greadigaeth, gwna ni'n gyfrifol yn ein stiwardiaeth o'th fyd, gan barchu bopeth hardd ac ymdrechu i gadw ein hamgylchfyd heb ei amharu. A dyro i bawb sydd mewn awdurdod, ddoethineb i atal y rhai a gais, yn ddifeddwl neu o drachwant, hagru neu ddifetha gwaith dy ddwylo. Gofynnwn hyn er mwyn cenedlaethau'r dyfodol ac er gogoniant i'th enw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac fe wyddom, er i ni gorfoleddu yn llawenydd y Pasg, bod nifer y noson hon sy'n methu a llawenhau, eu meddyliau wedi eu llenwi ag ofn a phryder am y dyfodol, a'i amgylchiadau personol yn argyfyngus. Cyflwynwn i'th ofal yr unig, y llesg, y digyfaill. Cyflwynwn i ti hefyd ffoaduriaid a cheiswyr lloches, carcharorion, y digartref, y rhai sy'n gaeth i arferion hunan niweidiol, a phawb sy'n dyheu am brofi adferiad a bywyd newydd yr atgyfodiad. Holl alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ganolbwyntio ar y bedd gwag ac ar atgyfodiad Iesu heno, a'r gobaith sicr sydd gennym o'i herwydd am fywyd tragwyddol, gweddïwn dros bawb sydd wedi marw yn nhangnefedd Crist, a phawb y noson hon sy'n galaru. Dad pawb oll, Gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd â'r fuchedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dyro iddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu yn feidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Rhagflaena ni Arglwydd a'th ffafr rasol yn y cyfan a wnawn, a thywys ni a'th gymorth parhaol, fel y gallwn yn ein holl weithredoedd a ddechreuwyd a barhawyd ac orffennwyd ynot, foli d'enw sanctaidd, a thrwy dy drugaredd dderbyn bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ser yr oren yr malan, ailgyfodwch nefol gan, trwy rod fydoedd boed ar glyw, roedd orfoledd meibion Duw. Newydd a bloeddyd gorneb, cododd Iesu Grist o'r bedd. Newydd a methed neder, trwy rodd fydoedd tair ras nef. Gyda'r glan angylaidd gôr, oedd ein ôl i'r nefol iôr, ganwn i bob calon trist, buddugoliaeth Iesu Grist. Colin angau mwyn i Duw, anarchrannu dynol ryw, ni farbed gan harfu drist, wir lilanwyr Iesu Grist. Ser y bore'n dyrfalan, ailfarchefwch nefol gan, trwy rodd bydoedd boed ar glyw, moedd gorfoledd meibion Duw. A Moses a ddywedodd wrth y bobl, nac ofnwch, sefwch ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr Arglwydd, yr hwn a wnâi fe i chwi heddiw. Y drydedd adnod ar ddeg o'r bedwaredd bennod ar ddeg o lyfr Exodus. Be sydd gan hanes pobl Israel yn croesi'r Môr Coch, yn ffoi rhag yr Eifftiaid, i wneud ar bedd gwag ac atgyfodiad Iesu? Dyna'r cwestiwn sy'n dod i'n meddwl wrth wrando ar ein casgliad o ddarlleniadau heno. Ar yr olwg gyntaf, maen nhw'n casgliad go rhyfedd. Does dim sôn am atgyfodiad, does dim sôn am Iesu a'r bedd, does dim sôn chwaith am yr ardd a'r disgyblion yn eu penbleth a'u hofnau wrth ddarganfod bod y bedd yn wag. Yn gyntaf, fe gawson y darlleniad o lyfr Exodus. Pobl Israel yn sefyll ar drothwy eu rhyddid hir ddisgwyliedig ar ôl blynyddoedd maith o'i gaethiwed yn wlad yr Aifft. Y tu blaen iddynt oedd y Môr Coch, a'r tu ôl iddynt oedd byddinoedd Pharo yn eu cwrso. I'r Israeliaid oedd yn ffoi, roedd eu sefyllfa yn edrych yn hynod o anobeithiol. Doedd un lle iddynt ddianc iddo. Dim ond dau ddewis oedd ganddynt. Bwrw ymlaen ac efallai boddi yn y Môr Coch, neu troi yn eu holau a marw wrth law byddinoedd Pharo. Does dim syndod i'r bobl droi yn erbyn Moses am ei harwain i'r fath sefyllfa anobeithiol. Mae eu cwyn yn un digon teg. Ai am nad oedd beddau yn yr Aifft y dygais ni farw yn yr anialwch, paham y gwnaethost fel hyn â ni, gan ein dwyn allan o'r Aifft? Gwell fuasai ni wasanaethu'r Eifftiaid na marw yn yr anialwch. Fe allwn ni ddeall pryder ac ofn y bobl. Roedd byw o dan orthrwm yn well na marw. Ond wedi dweud hynny, doedd neb wedi gorfodi'r bobl i ddilyn Moses allan i'r anialwch. A'i dewis nhw eu hunain oedd mynd a mentro gyda Moses yn y gobaith o ddod o hyd i'w rhyddid o'u caethiwed. Aethant gan fentro gyda Moses mewn ffydd gan gredu y byddai Duw yn eu harwain trwy'r anialwch a darparu ar eu cyfer. Ond pan ddechreuodd yr antur troi'n waith caled, a'r heriau'n dechrau cynyddu, a'i rhyddid yn dechrau pwyso arnynt, dechreuon nhw ddifaru mentro gyda Moses yn y lle cyntaf. Oherwydd dyna'r peth gyda rhyddid, mae'n rhaid gwneud penderfyniadau, rhai weithiau penderfyniadau anodd, enwedig pan nad yw'r llwybr o flaen yn glir neu yn ddi-rhwystr. Ac fe ddechreuodd ei ffydd yn Moses ac yn Nuw simsanu. Fe ddechreuon nhw edrych yn ôl a hiraethu i'w hen fywydau yn yr Aifft, oherwydd er yn gaethweision yno, er nad oedd ganddynt lawer o rhyddid, o leia oedd ganddynt sicrwydd a bywyd. Mae'r newydd a'r anghyfarwydd yn codi braw. Er cryfed ein ffydd, enwedig mewn amgylchiadau ansicr anghyfarwydd, fe allwn ninnau hefyd, fel pobl Israel, ddechrau simsanu yn ein ffydd ac yn ein parodrwydd i ymddiried yn Nuw a'i allu ef. Nac ofnwch, sefwch, ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr Arglwydd yr hwn a wna i chwi heddiw. Dyna oedd geiriau Moses i'w bobl. Er gwaethaf yr amgylchiadau, er gwaethaf yr holl ansicrwydd, er gwaethaf anobaith y sefyllfa, geiriau cyntaf Moses oedd, nac ofnwch. Mae ofn yn gallu gyrru ar chwâl. Mae'n gallu llethu ein meddyliau a'n rhesymeg, ac mae ofn yn gallu cyfyngu ein ffydd. Mae ofn hefyd yn gallu troi ffrindiau yn elynion ar amrant a chreu drwgdybiaeth fel y gwnaeth rhwng pobl Israel a Moses. Tra bod ofn yn ymateb naturiol i sefyllfaoedd nad ydym yn eu deall, eto ni ddylwn gadael i ofn reoli ein bywydau neu ceithio'n fyddwn, yn amharod i edrych y tu hwnt i'r heddiw a gobeithio am yfory gwell. Nac ofnwch. Wrth gadw ofn yn ei le, cawn y cyfle i sefyll ac edrych a gweld y sefyllfa trwy bar o lygaid newydd, a gweld fod Duw ar waith yng nghanol y sefyllfaoedd sy'n edrych mwyaf anobeithiol. Gyda byddinoedd Pharo tu cefn iddynt a'r môr coch o'u blaenau, doedd pethau ddim yn edrych yn dda. Doedden nhw'n methu ag achub eu hunain o'r fath sefyllfa. Ond yr oedd Duw ar waith. Er i ffydd y bobl simsanu yn Nuw, doedd cariad a ffydd Duw yn ei bobl ddim wedi simsanu o gwbl. Ac efallai wrth feddwl am bobl Israel yn ei sefyllfa anobeithiol ac anodd, mae'n bwysig i ni gofio er i'n ffydd ninnau yn Nuw simsanu ar y degau, nid yw ffydd Duw ynom ni byth yn simsanu. Ac fe ddaeth iachawdwriaeth i bobl Israel y diwrnod hwnnw. Fe gododd Moses ei ffon dros y môr coch, ac fe rhannodd y môr, a cherddodd bobl Israel i'w rhyddid. Trodd ei hofnau, trodd ei pryder, yn gân o lawenydd mawr, am fod Duw wedi gweithredu'n nerthol i'w hachub. Fy nerth am cân yw yr Arglwydd, ac y mae efe yn iachawdwriaeth i mi. Dyna oedd geiriau Moses ar ôl iddynt croesi'n ddiogel i'r ochr draw. Ac yn ein darlleniad o lyfr datguddiad heno, cawn yn yr un modd yr un gân, cân Moses a'r oen, cân iachawdwriaeth. Yr oen, wrth gwrs, yw Iesu Grist, yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd. Fel yr oedd yr Arglwydd wedi gweithredu nerthol trwy waredu ei bobl o afael eu caethiwed yn yr Aifft, felly yr oedd Duw wedi gweithredu nerthol yn mywyd Iesu i waredu'r bobl o afael caethiwed a gorthrwm pechod. A dyma ni'n dod at y cysylltiad rhwng hanes Exodus pobl Israel a'r groes ac atgyfodiad Iesu. Gwelwn mai gweithred Duw oedd y ddau, a hynny er mwyn dwyn iachawdwriaeth i'r byd. Mae Duw yn Dduw iachawdwriaeth, nid Duw caethiwed a marwolaeth. Fel nad oedd Duw am weld ei bobl yn geithion yn yr Aifft, felly nad yw Duw chwaith, a mae'n gweld ni'n geithio ni'n hunan bechadurus, sy'n llethu ein bywydau ag euogrwydd, sy'n gallu niweidio ein perthynas ag eraill, sy'n gallu niweidio ein hunain, sy'n pylu ein golwg rhag gweld Duw ar waith yn ein bywydau. Oherwydd wrth wraidd y gair iachawdwriaeth, y mae'r syniad o iechyd a chyfanrwydd bywyd. Nid oes iechyd a chyfanrwydd bywyd yn eiddo i bobl Israel tra oeddent yn yr Aifft, fel nad oes iechyd a chyfanrwydd bywyd i ni chwaith pan fyddwn yn gaeth i bechod. Ac heddiw, ar Sul y Pasg, fe welwn ni yr iachawdwriaeth hon ar waith yng nghroes Crist a'i atgyfodiad. Yma ar y groes, fe welwn ein hiachawdwriaeth ni, wrth i ni roi farwolaeth gyda Christ bopeth sydd yn ein cadw ni rhag cyfranogi yn y bywyd newydd, y cyfanrwydd bywyd, y rhyddid bywyd, a ddaw i ni yn ein perthynas â Duw trwy atgyfodiad Iesu Grist. Nac ofnwch, sefwch, ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr Arglwydd, yr hwn a wna efe i chwi heddiw. Gweithred fawr Iesu oedd fod yn ufudd hyd angau ar groes. Gweithred fawr Duw oedd ei gyfodi'n fyw ar fore'r trydydd dydd. Wrth edrych ar y bedd gwag heddiw, fe welwn iachawdwriaeth yr Arglwydd ar waith, a rhyfedd yw, annealladwy yw. Ond dyma'r iachawdwriaeth sy'n eiddo i ni trwy ein ffydd yn yr hwn a fu farw ar groes dros bechodau'r holl fyd. Yng ngeiriau Williams Pantycelyn, fy Nuw uwchlaw fy neall yw gwaith dy ddwylo i gyd, rhyfeddod anherfynol sydd ynddynt oll ynghyd. Wrth weled dy ddoethineb, dy allu mawr a'th fri, mi drysti am iachawdwriaeth yn gyfan i ty di. Nac ofnwch, sefwch, ac edrychwch ar iachawdwriaeth yr Arglwydd, yr hwn a wna efe i chwi heddiw. Amen. Cyfododd Crist yr Arglwydd fy newid rhwng ar dain. Chwilfriwiodd rwymau'r beddrod ers i credoedd y maen. Gweddïwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwo ein calonnau a'n meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn ein plith ac a drigo gyda ni yn wastad. Amen.